después de haber utilizado esta vacuum en una sola silla, que es esta que les estoy mostrando acá, que viene con su manual, con su champú y con todos sus accesorios, definitivamente quedé encantada. Miren la diferencia del agua limpia a el agua sucia, mi gente. Esto es una belleza, de verdad. En tu casa lo necesitas para los perros, para las alfombras, para el carro, para tus muebles, para los tapetes, para los colchones. De verdad, esto te va a encantar. Está a un super precio, así que te lo dejo ahí arribita de mi nombre para que te lleves el tuyo antes de que se agote.